við erum að tala það, húseigendur hérna við Smiðju og Skemmuveg, að reyna að opna þetta hverfi svolítið og til dæmis eins og hérna að fara með þessa götu hér áfram og yfir í Landvélar og þannig að þá getum við keyrt hérna megin, þurfum ekki að vera að skera Smiðjuveginn sem gengur upp og niður og því að það töluvert hröð umferð þar. Af hverju er þetta loka hérna? Þetta var ákveðið á sínum tíma, svo hefur náttúrulega allt breyst, þannig að nú er þetta að verða mjög þægilegt að geta opnað þetta hérna í gegn og ég veit að það komin tillaga að því. Já, það geti orðið að það verður hægt að keyra hérna hringinn. Já, þannig að það myndi hjálpa heilmikið. En það vantar svolítið upp á umgengni hérna í Smiðjukverfinu. Já, það er fullt af rusli hérna út allt og það eru hér, þetta er náttúrulega stórt hverfi og mikið af fyrirtækjum hérna. Sumir, ég getur sagt 90-95% af þeim sem hér eru með þessa hluti alveg í lagi. En einhver 5% eru bara ekki að taka til í kringu sig. Sum bílaverkstæði hafa náði að safna hér bílum mánuðum og árum saman og þeir eru alltaf hérna og þar með hafa þeir heldur ekkert pláss staðinn fyrir að ef að þeir tækju bara bílana. Ég er sjálfur með bílaverkstæði og ég afgreiði alla bíla á 1-2 dögum. Þetta á ekki að þurfa að safna þessu upp. Það er alveg út úr korti. En hvað myndirðu vilja að bærinn, á bærinn að gera eitthvað eða þú eða á ég að gera það? Sko, bærinn þarf, sko það er bærinn sem hefur valdið. Bærinn þarf að ganga undan með fordæmi og til dæmis að það væri, mér finnst skynsamlegt að bærinn réði starfsmann kannski hálfan dag eða eitthvað svoleiðis allt árið og færi bara í öll hverfi og reyndi að ýta, sjáðu hérna til dæmis. Sko þessi bílar eru búin að vera hér svo árum skiptir. Þetta er náttúrulega alveg ótrúlegt að það þurfa að vera svona. Og menn eru með bíla hér í fullt af fyrirtækjum, gámar og þessir hluta þeim eru búin að vera. Hér eru gámar og annað slíkt. Akkur er verið að geyma þetta hér ár eftir ár? Akkur er ekki á fundin? Því að við þurfum að finna lausnir. Við verðum að finna þá pláss fyrir þetta til þess að fara með þetta á en að menn geta notað bílastæðin sem eru fyrir þessi fyrirtæki nota þau fyrir fyrirtækin en ekki til þess að geyma bara eitthvað dótið. En er til svona samtök fyrirtækja í Smiðjukverfinu? Jú, það má segja að það séu til, þau voru starfandi hér einu sinni og síðan hefur ekkert verið gert í því í mjög mörg ár þannig að nú mér finnst svo komið tími til að fara að endurvekja þau og reyna að taka á þessu með samtakavatneldi. Þetta er öllum til hagsbóta, jafnvel þeim sem eru með ruslið sko, að taka til í hverfinu og taka á þessu. Já, þetta er óásættanlegt að þetta sjáðu gámana hérna til dæmis. Ja, þessi gámar eru búin að vera hérna í einhver, ég teki 20 ár eða eitthvað. Ja, ég efast það virðist nú vera mjög algengt einmitt með gáma. Það fer eitthvað inn í þá í upphafi. Síðan þeir bara ekkert opnaði meira. Draslið bara inn í þeim. Og þetta geymt bara ár eftir ár og enginn lítur á þetta. Til hvers þá? Þetta eins og með sko kompuna heima þér. Þú fyllir hana, fer svo aldrei inn í hana meir. Það náttúrulega ekki vannlegt til vinning sem við getum orðað þannig. Og ert þú bara hérna að tuða og ekkert gerist eða eitthvað? Já, það eru kannski allir út leiðir á mér, ég veit ekkert það. Svona þetta, mér finnst svona menn... Ég meina þetta er búið að vera svona í 20 ár, ég meina heldur það breytist eitthvað eða þú veist, eitthvað að fara að gerast hérna? Ég að reyna að fá menn til að taka. Sérðu þetta?
hér ekkert fyrirtæki hérna fyrir neðan. Allir sem eru með þessa bíla, þetta eru þessi fyrirtæki sem eru í húsunum hérna fyrir ofan. Þessi gámar og þetta. Ég meina, það ekkert, þessu bara safnað upp hérna. Og þetta svona eins konar andlit Kópavogs út af við. Þetta svona... allir sem keyra Reykjanesbrautina, þeir horfa á þetta rusl hérna. Það bara þannig. Og þá spurglar menn eflaust býtunum við hvað allt þetta hverfi svona. Svo ætla þeir að reyna að finna eitthvað og þá götunúmerun öll í vitleysu. Og þá viftar mann bara ruslum og segja ég bara fyrir eitthvað annað. Heldurðu að fyrirtækin hér hafi orðið fyrir bara búsifum eða skakkaföllum í rekstri út af þessu? Ég hef trú á því, já. Það eru margir sem að hafa farið í þetta hverfi og hafa ekki fundið það sem þeir að leita og segja svo. Það hafa margir sagt um mig, það finnst ekki þetta. Þetta allt í vitleysu. Og ég skil ekki alveg af hverju við viljum ekki taka á því og reyna að laga þetta. Þetta svo einfalt að við setjumst bara öll niður og finnum bara lausn á málinu. Hvað til ráða? Ég meina ég sé ekki alveg tilganginn í því að safna sér í þetta. Þetta eru númustlausir bílar og þetta ekkert í 1 mánuð eða 2 mánuð. Þetta jafnvel í ár eða 2 ár eða eitthvað. Þetta náttúrulega bara hérna liggur hræ og hér hefur einhver sett gám og svona. Já, þannig að þú ert eiginlega að vera búið með langlundargeðið. Já, mér finnst þetta að vera, við sem byggðum þessu hús hérna, og þeir sem hafa svo gefst seinna, við erum allir að borga gjöld og annað slíkt fyrir að vera hérna. Þetta hverfi sem best staðsett hérna á Reykjavíkursvæðinu og hér ætti að vera akkur í því að vera hérna og fólk að koma og það ekkert mikið sem við þurfum að gera til þess að laga þetta þannig að þetta sé í lagi. Það þarf engin stór átök en menn verða að stilla sig saman, menn verða að vinna þetta saman. Ef ég að tuða eitthvað, svo fer ég niður í bæjarfélagið og það vill ekkert fyrir mig gera. Ég þarf alltaf að reyna að toga menn með mér. Það voðalega leiðigjarnt allavega þegar það fer að telja í tugum ár. En vonandi skilar þetta sér einhverju og einhver horfir á það og eitthvað gerist. Já, það væri vonandi að menn tækju sér nú til og aðeins og það búið að stofna núna einhver samtök í sambandi við þessi iðnaðarhverfi og ef að bæjarfélagið stendur þá með því félagið þá væri hægt að gera eitthvað því að eins og ég segi, þetta ekkert mikil átök en það þarf að vinna í þessu til þess að þetta lagist.